We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 27 di augustus. Ami ta Ivo Yanes. Feliz anochi, ami ta Andrew Vrolijk. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den titular awe, e oficina di Monumenten Planning Bureau enfrente di Skol Reina Beatriz ta e ubicacion perfecto pa duna inicio na e restauracion y renovacion di Reina Beatriz School y Juliana School, simbolo di perseverancia, aire fresco y un era nobo pa mucha y hobennan. Ademas, cinco hoben a logra haya e certificado di e finalisacion di e proyecto di formacion social, un oportunidad unico cu a haya den nan bida y cu awe nan ta cosecha e fruto di nan esfuerso y sacrificio. Tambe, blackout total na Kòrsou den oranan di awe mardugá, skolnan mester a sera, vários negoshi a keda afektá komo tambe hospital i departamentonan gubernamental, entre otro, no por a kumpli ku labornan diario. Ademas, dia promé di sèptèmber SVB ta kumpli 65 aña di eksistensia i pa konmemorá e fecha importante aki a organisá dos dia di open dag yamá Ban Topa. I den internashonal, tiroteo na un skol na Minnesota ta laga dos persona morto i vários heridá. Outoridatnan ta indiká ku e sospechoso di e tiroteo a kometé suisidio. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Djamars último, gobièrnu di Aruba hasi apertura ofisial di e ofisina di Monumenten Planning Bureau. E mishon di e burou aki ta pa inisiá i na mes momento perseverá historia importante di Reina Beatriz School i Juliana School. Ambos skol tin fondo destiná pa renobashon den e presupuesto supletorio 2025. Danki na coleganan, Prome Minister, colega Wever cu ta traha duro p'e aspecto financiero pa nos por rond af tur lo necesario pa nos por inicia e procesonan aki, pero mas cu tur cos pa bien Aruba. Mi ta spera cu esaki ta alivia boso y por tin boso trankil cu na final di dia e gabinete aki ta traha na fabor di boso, e pueblo. Y mas cu tur cos nos ta duna e atencion debido na e creacion y formacion y lo necesario di esnan cu mester carga pais Aruba. Docentenan, maestronan merece di tin un infrastructura debido pa traha aden. Nos muchanan merece un infrastructura modernisa unda cu nan ta sinti nan mes sigur na cas. No por ta asina cu na aña 2025 Aruba ainda tin cinco scol cu no tin nan propio edificio. Ta inaceptabel. Pero akinan nos ta. Nos ta wak padilanti y awe nos a cuminsa e etapa y tur lo necesario lo sosode den e añanan benidero. Asina ta, danki pa ta cu nos awe tardi, danki pa e oportunidad y mas cu tur cos, comunidad di Aruba, mi ta. spera ku huntu ku nos boso ta selebrá e momento aki. I awor aki nos meta ta pa drecha e dos skolnan aki, restaureer nan i trese nan bèk na nan gloria. Klaro ku modernisashon nos tin ku inkorporá esei tambe pa nan ta up to date pa e studiantenan di awendia i e maestronan tambe. E momento aki ta un momento cu Aruba tin e forsa pa realisa tipo di proyectonan aki, pasobra cu nos tin personanan cu e amor y dedicacion pa rescata monumento. Mi ke cuminsa cu un reconocimento pa señora Daphne Every cu ta bay guia y lidera e diseño di e proyecto aki. Un fuerte aplauso pa Daphne. Mi kere reconoce tambe e directora di Monumentenfonds presente aki, Anne, welcome, danki, un motor grandi tras di restauracion di monumento. Mi kier reconoce tambe e waarnemend hoofd di DOW presente aki tambe. Pa nos, señor Gomez, presencia di DOW tambe ta testimonio di e trabounan importante cu nos tin cu haci, mescos cu Monumentenbureau presente aki tambe. Amigonan, e momento di restauracion di Aruba ta awo, e momento di restauracion di Juliana School y Beatrix School ta awo, y p'esey awe nos ta para akinan cu un alegria grandi den nos curason pa duna inicio na e momento importante aki, y nos ta spera cu Aruba cana cu nos, convivi cu nos, pasobra e ta mas cu restauracion di dos scol, e ta un compromiso pa restaura cada faceta di nos pais. Resientemente un grupo di SVT hende hòmber a inisiá ku e proyekto di formashon sosial aña pasá ku un total di diestres hóben. I awe, sinku hóben a logra finalisá e proyekto kompleto. Ademas, un dje hóbennan aki ya kaba inisiá ku su trayektoria pa bira militar na Kòrsou. Nos di Telenotisia tabata presente na entregamentu di sertifikado i a haya oportunidat di entrevistá Prome Minister Mike Eman konhuntamente ku kordinadora di formashon sosial Jessica Ras, komo tambe hóben Gonzales ku a logra terminá e trayektoria. Nos hopi contento cada bes cu nos mira cu nos hobennan ta haci uso di e siguiente y segundo oportunidad tin biaha den bida. Ta haci nos hopi contento y contento cu e trabou cu Jessy ta haci, cu e base di Marina Real ta duna nos e sosten pa nos por ehecuta e programa aki. Awe cinco hoben ta haña certificado y esey ta mustra cinco hoben cu na un momento crucial den nan bida a disidí tòg di buska un forma pa duna formashon, un oportunidat tambe pa lokual por yuda nan den nan siguiente desaroyo, etapa den nan bida. Ya, no ta un trayekto fásil, no. Des promé fase ya kaba bo tin hóbennan ta sali afó. Mi tin ku bisa ku tin ora hóbennan ta sali afó no pasobra ku nan nan a mal komportá òf algu asina. Tin hóbennan ku e trayekto promé fase tòg ta ta sakudí nan un tiki. Nan ta haña mas mas bista kiko presis nan kier hasi. Por ehempel e gruponan aki nan mes tabatin hóbennan ku a sali afó di promé fase ku e trayektoria ku nan ke sigui traha tòg traha i tambe prepará nan mes pa e opleiding militar. Tin otro hoben ku a disidí, Bo sa kiko tòg mi ta keda, mi kier mas eksperiencia tòg den e e oefeningnan militar i kiko ta komi bebe den e parti militar, i nan a keda. Dus asina ta pasa ta ku tur grupo e ta pasa asina kinan ku nos tin hoben ku ta kai afó, pero nan no ta tòg bo bisa ku nan no ta bai kas bèk nan ta keda sin hasi nada, nan ta bai nan ta stòp pa un motibu ku sea nan ta bai traha òf nan a disidí ku nan tòg nan ke bai skol bèk i nan ta bai hasi esei. Honestamente mi tabata bayendo skol y ya despues di skol mi tabata haci par di side job leu leu pero mane bo sa mi no tabatin echt un motive mane un motivacion pa mane bo sa pa bay dilanti mane bo sa mi no tabata sa ki mi kier a haci den bida ainda mi tabata haci basketball si mi tabata train hopi mi kier a mi kier a bay duro den esey pero mane akinan den Aruba no ta echt haya oportunidad den den basketball si bo aha. Anto skol, kon ta ta bayendo ku skol? Skol, mi ta bisa bo honestamente, e tabata, ah, e tabata bai ariba, bai abou, bai ariba, bai abou. Mi tabatin potenshal si, hopi hende a bisa mi mi tabatin potenshal pa kaba skol, pero ami di mi mes, ya, en bo sa, mi no ta sa kiko mi tabata kier. Dus manera bo sa, mi tabata gewoon bai skol djis pa bai skol. Awor, kiko ta bo planes awor aki, Kaba? Awor aki mi planes Awor aki mi ta bai kaba SVT sowiso. Awor nos ta bai, awe nos ta bai kaba, awe ta nos sertifikat i ya despues di esei nos mi ta bai mi a ya mi a kaba ku mi GED kaba tin na international school dus mi a haña mi degree, English degree i awor mi ta djis planeando pa wara te ora e momento yega pa mi drenta EMB. Tambe nos tabata tin e oportunidat di entrevistá Minister di Asuntu Sosial, Mervin Wyatt-Ras, kaminda e ta elaborá riba e importansia di e proyekto Formacion Sosial pa ku nos hóbennan ku no ta bayendo den bon kaminda. Sigur sigur e e programa di SVT ku ta e Sociale Vormingstraject ta un programa ku a inisiá na aña 2013 i ku ta akapará 20 biaha ku a hasi e bo ta bisa e e proyecto akinan y e tin su resultado y bo ta trata di un cantidad di hobennan cu ta haya un segundo oportunidad na momento cu nan no ta caba un scol of nan ta cay fo'i e trayectonan cu ta usual pa un hoben sigui y e ora nan ta haya un segundo oportunidad. E ta un iniciativa di awo actualmente nos Prome Minister na aña 2013 nos a pasa e ley di sociale vorming y nos tin desde e tempo ey tin ta encarga cune Señora Jessie Ras cu ta un e motor tras di e proyecto aki y tambe e cuerpo militar y tambe e mariniers kazerne y ton cu ta haya e sosten tambe y Arumil. Dus y e ta un forma tambe cu bo ta duna bek na bo comunidad pasobra cu nos hobennan tin mester tur e sosten cu nan merece y tin hopi biaha den nos trayectonan regular di scol. Bo ta haya ku hóbennan no ta dor di ku nan no ta kumpli ku sierto rekisitonan. Tin biaha problemanan na kas, tin biaha e situashon tambe ku nan ta den peer pressure, nan no ta yega na kaba nan skol. I mi ta kere ku esaki ta un un trayekto ku a mustra ku vários di e hóbennan, mi mes konosé vários di nan, ku na momento ku nan kaba e trayekto aki nan ta haya un otro òf nan ta bai den e militaire dienst òf nan ta haya un otro trabou tambe ku ta un trabou ku ta kontribuí tambe na nan na nan mes desaroyo pero tambe na nan famianan. Dus e trayekto aki ta enserá no solamente prepará nan pa haya un empleo pero tambe duna e abilidatnan sosial, abilidatnan tambe di tur dia pa nan por manera bo ta bisa sociale vaardigheden pero tambe e zelfredzaamheid ku nan por ta para riba nan propio pia. Dus mi ta kere ku felisitashon biaha mas pa tur esnan envolví, pa tur esnan tambe ku ta e lidernan ku ta duna e e bo ta bisa e trayekto aki i tambe e persona tambe su tras ku ta e señora Jessie Ras i e tabata un proyekto ku ta kai bou e asuntonan general i awor ke parsialmente ta kai tambe bou asuntonan sosial ke men komo minister enkargá ku asuntonan sosial mi ta kere ku esaki ta un forma tambe pa kontribuí tambe na e hubentut di Aruba. Durante entrevista ku Minister di Asunto Sosial Mervin Wyatt-Ras a informá ku promé ku gobièrnu nobo a sinta, ya ekonomia tabata malu kaminda famia mester a skohe entre kome òf paga koriente. I awor a bin ku diferente pakete di insentivo na unda oumentá penshun di nos grandinan, hisa bijstand i duna remedinan, entre otro. E mandatario a indiká ku tabata un ayudo ku mester a pasa. Promé ku e bo ta bisa ku nos a drenta gobernashon ya kaba, so ta sinti ku e poder di kumpra di nos pueblo a deteriorá, nos hopi siudadano ta aserká nos ku nan no ta kòm rònt ku lokual ku nan ta haya komo entrada, di bia nan no tin nan tin ku skohe entre kome òf paga awa koriente i ora ya ta laga kòrta nan awa òf koriente pa nan por kome. I p'esei asina ku nos a drenta gobernashon nos a bin ku diferente paketenan di insentivo kaminda ku nos a duna promé na e grandinan e penshun e oumentu, nos a duna nos a hisa e basisbijstand, esei a tuma lugá e na ougùstus awoki, nos a duna bèk e remedinan, shen binti nuebe remedi ku a wòrdu ouserisá i esei tabata entrante mei kaba di ora ku nos a drenta gobernashon i e awoki pa e muchanan ku ta bai skol. Nos a duna tur e schoolkinderentoeslag, nos a duna un pago di skol pa nan tambe pa kumpra e schoolartikelen pa nan. Esei ta un, bo ta bisa un ayudo ku Departamento di Asunto Sosial ta kanalisá. Dus pasobra ta muchanan ku ta den bijstand. Banda di esei nos a duna tambe na e fundashon pa nos komunidat ku ta duna pakete den kuminda. Nos a hisa lokual ku ta trata nan lokual ku nan tin en total supsidio na 450 mil. Cual cu nos a haci te awoki ta duna pueblo mas placa den nan cartera y nos ciudadano ta hopi contento cu esey, sin embargo tin mas cos pa haci si bo wak e vivienda. Nan a bai hopi atras, hopi hende no tin e plaka pa kumpra fèrf òf pa drecha nan kas. E tiki i e orguyo di un rubiano ta pa bo kas ta bunita, no? Bo por ta kon pober ku ta, pero bo kas mester nèchi. No ta posibel pa hopi famia, dus esei ta un prioridat pa nos, pa bai, nos minister presidente ta hopi fuerte den esei, pa bai den bario i pa asina pa enfrentá e situashon i wak kiko ta deseo di pueblo. En bèrdat nos ta e ta kana huntu ku FCCA tambe di biaha pa si tin sierto fayonan, sierto kosnan ku ta na e kasnan pa asina e haya un mehorashon i tambe pa loke ta trata nos siudadanonan ku tin un kalke un keho ku nan no a haya òf ku nan pago di awa i koriente ku nan no a logra kuné ku esei nos tambe nos ta skucha i Nos barionan ta hopi sushi, no? Esaki ta un experiencia cu nos a tin den tur e barionan, no tin niun excepcion y ta consecuencia di e maneho di e gobierno anterior a cera dump sin prepara tur e otro formanan pa anda cu desperdicio. Asina ey nos a hereda un situacion caminda cu awoki nos ta purba at least pone bakinan den bario, laga hendenan tira nan sushi den bario pa asina nan por tòg wòrdu rekohí i tòg nan kas por ta por ta nètjes i nos por mira e karanan kontentu. Nos ta pasa pa nos hermana isla Kòrsou ku den ora di awe mardugá a eksperensiá un blackout kompleto. E kompania di koriente Aqualectra a kuminsá traha mesora i asina investigá kiko por ta e problema, pero no por a haya un solushon inmediatamente. Por a komprondé for di nos koleganan di Telekòrsou ku e koriente tabata fluktua hopi durante dia pa indiká kiko tabata e situashon desde e momento di blackout. Nos kolega di Telekòrsou, Injomar Schoop, a manda nos e siguiente raportahe. For di den oranan trempan di mardugá, Kòrsou a eksperensiá un blackout. Mesora a haña informashon di esaki atraves di Agualectra su medianan sosial. Oranan tabata pasa i no a logra solushoná e problema kompleto. I esei a trese kuné ku loke ta trata skolnan. Minister Van Heydoorn a disidí despues di evaluashon pa no habri skolnan awe djarason 28 di ougùstùs. Esei ta mirando e situashon koriente ku no tabata stabil ainda. Minister di BPD, Kimberly Lewientai a saka un komunikado ku sigur parti mainta organisashonnan gubernamental ta será. Mas di un ora di tardi a bolbe saka un komunikado ku ta bisa ku e organisashonnan ku ta disponé di un generator lo keda traha i tambe duna servisio na komunidat. Por lo pronto e otro servisionan ku si no tin generator lo keda será te próksimo aviso. Pa loke ta trata sitanan na Kranshi ku tabata planiá pa awe, esta 27 di ougùstùs, esakinan lo tuma lugá djasabra, 30 di ougùstùs 2025 na e mesun orario. No a keda te ei, ya ku e problema ku a surgi a afektá CMC tambe i nan mester a ahustá algun kos i nan tambe a saka nan un komunikado bisando ku tur poliklínika lo sera despues di diesosor di mèrdia. Lo traha un sita nobo pa esnan ku a keda kanselá. Departamento di emergensia a keda abrí i a sigui disponibel pa kasonan di emergensia. Departamento di Kuido di Enfermeria tambe a sigui normal. Pa mantené e kambernan fresku lo switch e aire kondishoná entre algun departamento, loke por kousa un fluktuashon chikí den temperatura. Ta sigui monitoreá garantisá ku pashèntnan ta komfortabel. Operashonnan, Tur operashon programá lo sigui manera planifiká. Esun ku tin kambio lo wòrdu informá direktamente. Esei ta loke ta trata CMC, pasando pa e otro hospital kual ta Advent Ziekenhuis. Nan tambe a saka nan komunikado en konekshon ku e situashon di koriente. Tur sita poliklíniko na Advent Hospital a kontinuá normal. Tur operashon sí lo keda kanselá te próksimo aviso. Nan no tabatin operashon riba e dia di awe, esei ta Advent Ziekenhuis. Meskos tambe algun botika tambe a keda será. Señantes nan sigur den sentro di siudat nos a tuma nota será tambe pakusnan, varios pakus no abri nan porta awe. Anke tabatin barku krusero, nan no por a probechá di esei. Esei den breve, tur instansianan vital riba nos isla kon nan a ahustá nan dia pa awe. Tur hende tin keda pendiente, prinsipal esnan ku tin sita pa wak ki dia esaki ta sigui. Esei ta un kompilashon di informashon pa bo tambe ta na altura kon tur kos a kana i kiko tur tin ku hasi. Jomar Schoof pa Tele Curaçao Multimedia. I siguiendo riba e tema di blackout na Kòrsou, den un konferensia di prensa e kompania Aqualectra su direktor tékniko Randolph Garmers a indiká ku e blackout a surgi kuater minüt promé ku tres or di mardugá debí na e fluktuashon grandi di bientu for dje parkenan di Molina. Esei a okashoná un desbalanse enorme den voltahe riba e ret di Aqualectra. Primeramente e planta mas grandi di 75 megawatt na Dokweg a kai afó. Dor dje efekto di dominó ku a sigui tur demas planta a shutdown. Atardi, Aqualectra a kuminsá konektá barionan riba e ret di koriente i esei ta bai un tras di otro. E petishon ta pa ora ku nos kaba di hinka bo bario aden, no kore sende tur kos. Esei ta unu, dus esei ta e tep ku nos tin òf e petishon ku nos tin pa tur hende. Laga nos kaba di stabilisá e ret, anto yori tur hende. Anto ban spera, nos ta trahando masha duru mes pa nos por kaba di stabilisá e ret. Hopi liye ku pa awenochi tur hende por sende nan airco bek si. Kiman di esei ta e meta. E meta ta ku nos tur por drumi trankil awenochi ku nos airco sende, anto pero pa nos por logra esei nos mester por logra restablesé e ret, anto pa esei e petishon ta pa por fabor no no kore sende tur kos den kas na momento ku bo haña koriente, pasobra nos ta pèrdè e balansa ku nos ta buska entre demanda i produkshon. E otro tep tambe ta pa saka bo aparatonan mas primordial saka nan for di koriente, pasobra manera hopi hende sinti durante di dia ta ta tin bario ka haña koriente ka bole pèrdè koriente bèk netamente pa e mesun pa bisa pa e mes loke ta pasa ei ku nos ta pèrdè e balansa entre demanda i produkshon. Dus Na momento ku bo artefaktonan ta den koriente, algu por pasa pasobra nos ta bai haña koriente, bo bole pèrdè koriente bèk. Dus e otro tip ta saka bo saka stekker di bo di bo artefaktonan te ora ku nos ret kaba di stabilisá, anto e ora ei nos por, bo sa bo ta hinka nan tur bèk aden. Eseinan ta netamente kosnan ku mi kier sa ta e manera di Tele Kòrsou a hasi un pregunta tambe kon e parti di di ekonomia otro kompanianan mas grandi nos tin hopi kontakto ku nan pa indiká tambe por ehèmpel un CMC nos ta papia ku nan bisa nan tende bo sa kiko draai riba bo generator te ora ku nos ta stabil pasobra nos no por pa Kòrsou bo sa pa un MRI por ehèmpel no bai daña awoki òf mashinnan grandi no daña awor aki anto Te ora ku nos ta stabil. Mesun petishon nos ta hasi tambe pa pueblo di Kòrsou, di, bo sa, ban, ban purba ora bo haña koriente, mi ta komprendé, bo haña koriente diripiente, bo ke sende tur kos, pero inanan e petishon ta pa ban poko poko, laga nos kaba stabilisá, pasobra si kada bes ku nos tin un un bario, e bario bai usa mas tantu, bai laga nos, anto e ketu bai nos ta keda pèrdè ret, anto nos ta kuminsá bèk di nobo. Ta asina ku awe meinta alrededor di dos ora i 56 nos a eksperensiá un blackout. Esaki a bin ta surgi debí na un fluktuashon di bientu bastante grandi ku nos a eksperensiá den nos ret i el a kousa ku nos haña un desbalanse di voltahe den nos ret. E desbalanse di voltahe aki a kousa ku primeramente un di nos mashinnan a trep na Dokweg dos, despues nos a pèrdè henter Dokweg dos, kual ta un di nos plantanan di mas grandi, 75 megawatt, i asin'ei manera señora Isenia splika awor ei, el a sigui ku un manera nan ta yam'é un domino effect, un kaskada, kaminda nos a keda pèrdè un planta tras di otro. Nos ta hasiendo lo máksimo pa mantené stabil i paulatinamente nos ta keda hinka e barionan aden miéntras nos ta start up e plantanan. Netamente ta e desbalansa ku ta tin anochi ta ta e problema. No tin otro problema den nos sistema aktualmente. Dor di esei no tin motibu pa mi pensa ku nos lo no por sigui stabil asina aki, sigui build up. Oke, eksperensiá mientrastantu barionan por kai afó ke tu bai den e prosedura aki? Dor ku e e manera di di build up ta algu ku manera nos a splika awor i i Primer Minister tambe a indiká, ora bo hinka un bario aden, Bo ta mirando ku e demanda ku e bario normalmente ta tuma, awor ku esei no ta e kaso. Ta mira ku e ta tuma muchu mas energia ku e ta tuma normalmente i esei ta trese tin bia e desbalansa. So ora bo verwagt ku e ta tuma, manera minister bisa awor e sinku megawatt, loke a ta tuma sinku i mei, seis megawatt. Dus esei ta algu ku nos ta bezig ta tene kuenta kuné awor aki, ta p'esei ta bai slow i e slowheid ei ta garantisá un stabilidat mihó pa Ki nos. tep tin pa komunidat por yuda bosan den e situashon aki pa e demanda aki? E tep ta sigur hasi uso di lo mínimo ku bo mester na e momento aki, duna nos e espasio pa kabe duna tur hende koriente. Ora tur hende tin koriente, outomátikamente e grid ta mas stabil tambe, tin mas peso i asin'ei nos por logra di duna tur hende espasio pa sigui hasi uso dje energia. Ok, bo ta tribi na bisa ku awe promé ku dje dosor tur bario tin koriente? Tur, no? Mi ta tribi di bisa ku mi ta hasi lo máksimo, sigui hasi lo máksimo Bo p'esei. garantisá? Garantisá semper ta un kos ferfelu paso semper tur kos por pasa i manera mi a indiká mas promé nos baterianan ta den e fase awor aki pa bai online pero nan no ta online ainda i nos lo mester di nos molinanan di bientu un dado momento tambe dus asta asina nos lo tin ku buta bèk riba nos ret kual ta e e faktor ku por trese e instabilidat. Sin e molinanan di bientu semper ta un challenge foral den temporada kayente naki. Sí, manera nos a bin ta bisa e lastu dos añanan aki, un blackout no ta completamente inevitabel, bo no por bo no por evit'é completo. E punto ta si cu nos ta haci lo maximo continuamente pa sòru pa nos tin suficiente capacidad, zowel di nos motornan cu nos bientu, pa nos por acapará cu e captura e fluctuacion di bientu. Pero Al fin y al cabo ta un nos ta papiando di naturalesa y nos tin forecast, nos ta mira kico e ta suppose di bay haci y tin bia lastimamente e ta tira un rumbo diferente di loke nos ta verwacht. Anto toevallig el a tuma lugar ayer anochi, nos ta spera ke no ta tuma lugar como tal mas, nos ta tuma algun precaucion mas aun riba e situatie ey y Ervan uitgaande, pensando ku esaki lo tin ku kubri e situashon di tal forma ku nos no ta bolbe haña nos den situashon ku nos haña nos awe meinta. Noticia di ultimo ora cu nos a caba di ricibi di Lotto. Lotto a caba di informa nos cu Lotto di dia ta roll down y e jackpot ta bira 150 mil florin y ta bay tin ganador garantisa. Si no tin ganador cu sinku number bon, e ta roll down pa esun cu tin cuater number bon y asina ta keda baha te ora tin ganador. Kermen pasa na bo rebendedor preferí pa asina pidi pa bo loto di dia paso mañan 28 di augustus ta bay tin un ganador garantisá. Gana cu Lotto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe televidente SVB AOV ta cumpli 65 aña di existencia y ta celebra e ocasion aki en grande. Y tambe Departamento di Asuntonan Social ta indica cu tin algun cambio den e procedura di bijstand. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan. Di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Durante conferencia di prensa, Edwin Jacobs di SVB a comenta cu e aña aki prome di september SVB ta celebra 65 aña di aniversario. Ademas el a agrega cu pa celebra e dia aki lo tin dos open dag, esta riba 30 di augustus y 6 di september. Edwin Jacobs a elabora mas. Un di sèptèmber, awor aki nan, ta un fecha ku pa nos di SVB, di Banko di Seguro Sosial, ta un fecha pa nos históriko i importante. Mas aun pasobra e aña akinan e ta marka e 65 aniversario di introdukshon di e fondo di penshun di behes, esei yama penshun di gobièrnu òf penshun di SVB. Esun ku dia un di sèptèmber primeramente nos ta bai tin dos open dag, uno djasabra awor dia 30 di ougùstùs i otro dia 6 di sèptèmber, un ta na Playa na nos ofisina di penshun na Vondelland, otro ta na ofisina na San Nicolas. Durante e open dagnan akinan tur persona ku tin un pregunta riba penshun òf ke pa nos yud'é pa hasi su petishon pa penshun, un un pregunta riba e app òf un un papel pa yena belasting por pasa libremente serka nos, nos ta den e dianan akinan pa nos atendé ku públiko i tambe pa duna mas informashon riba e sistema di di penshun. Esei ta un invitashon ta bai pa henter komunidat ku ku tin pregunta i kier papia ku nos libremente riba e dos dianan akinan na Vondelland i na na San Nicolas. Onderzoeker Nileen Koolman ku ta forma parti di e sekshon di sosten finansiero Bijstand ta elaborá riba diferente kambionan ku tin den e bijstand, komo tambe kiko e departamento ta yuda kubri pa e famianan den nesesidat. Señora Nileen Koolman ta kompartí e sifranan dje sosten finansiero pa ku kada famia. Dus den e kaso aki loke nos ta kubri ta e schoolgelduitkering, dus e supsidio eskolar. Esaki a subi, e suma a kambia, dus manera ku Jessica a splika awor ei, e ta bai bira te ku máksimo di mil pa famia. Esaki bo ta hayele un biaha so. Dus esaki bo ta hayele di e pago di sinku di sèptèmber. Dus e ora enanan bo por kumpra, bo por destiné pa skol, kiko materialnan, etsetera, loke tin. Ta eenmalige ta si bo ta haye riba bo kuenta di banko. Tambe nos tin e benefisio di ouderlijke bijdrage, kual ta e kontribushon pa mayornan. Esaki si bo no ta wak riba bo kuenta di banko, mas bien Nos ta paga e skol direktamente. Esaki tambe e suma a kambia. Antes e tabata te ku 130, no? 120. Anto e ora e nana kiko esaki kier men? Awor kel a bira un máksimo di 250. Esei ta nifiká pa e klientenan si e skol, e suma di e skol ta 350 florin por ehèmpel, A nos ta paga, nos ta kubri e 250, e diferensia di shen florin, bo persona ta responsabel pa hasi esaki. Pero tambe si nos tin skolnan ku ta ménos, por ehèmpel si e skol ta 200 florin, a nos ta paga e 200 florin. P'esei ora bo no mester paga nada èkstra. Korekto. Awe importante ta manera mi a splika kaba, bo mester buska e formulario na e skol. Bo tin ku yena esaki por kompleto. Ora bo presentá ku bin tuma bo number, bo mester bin ku un identifikashon válido. Ya sea bo rijbewijs, e por ta un ID òf e por ta bo pasport. Pa bo pa ora nos bo por yega kinana bo por identifiká bo mes i trese bo formularionan ful yená foral e parti abou kaminda ku ta indiká pa mayornan. Si bo no kumpli ku esaki, I esei nos ta splika, manera Babu mes a splika aña tras di añanan tin konsekuensianan. I Hopi biaha nos ta purba di evitá òf purba di informá e kliente pa no kai den e lapso aki Di konsekuensia. di e konsekuensianan. Pero ta bon pa tòg wèl nos menshoná kiko ta e konsekuensianan ta. Mirando ku e bijstand a baha pa e pago kaba, dus kiko ta e pasa si bo no entregá esaki na sèptèmber? Pa e pago di sèptèmber bo bijstand ta keda baha. Bo no lo bai risibí e kindertoelage mas. Bo no lo risibí e supsidio eskolar ku nos ta duna pa kumpra materialnan pa skol i bo no lo risibí e kontribushon di mayor, dus nos no lo paga skol pa bo. I tambe por terminá ku posibilidat ku asta e beisnan por wòrdu gestòp si no kumpli ku esakinan. P'esei ta bon pa remarká i pa keda ripití pa nos klientenan, pasobra e ta ègt pa nos klientenan mester por ta responsabel pa e parti aki di dia 25 pa 28 presentá, entregá e e deklarashon di skol. Pa bo por sigui haya e benefisio, mirando ku e beisnan ta wòrdu duná pa famia. Mas agrado televidente, selebrashon di shen aña di Sentro di Oranjestad ta un momento signifikativo pa Stichting Rancho. Tambe artista Velvet Zoe Ramos ta presentá eksposishon titulá Interlasado, Pasado, Presente. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Fundashon Rancho selebrá shen aña di Sentro di Oranjestad pa un aña largo. Durante di e aña hasi diferente aktividat riba konsientisashon di orígen di e Sentro di Oranjestad, loke awe nos ta yama Kaya Betico Croes. E shen aña di Oranjestad tin su historia relashoná ku Reino Hulandes, Ta importante pa nos tur ta konsiente riba nos fundeshe i signifikativo di Oranjestad. Presidente di Fundashon Rancho, Clifford Rosa, ta konta un poko kiko e aña ta signifiká pa e fundashon. Ta yama tur esnan danki, danki pa e aña ku a transkurí. Un aña kaminda ku nos a hasi hopi trabou pa yega na e fecha di 24 di augustus 2024, pa asina nos por selebrá tambe e dunamentu di e nòmber di Oranjestad. Cual un trabou cu Fundacion Rancho a bin ta eherciendo den desde pandemia. Pasobra den pandemia nos tambe ta ta pensa kiko pa hasi, lugar nos a yega na 125 aña di Oranjestad y asina ey nos a keda traha y nos a celebra 200 aña di Oranjestad y esaki ta clausura eigenlijk di e prome of e prome aña of un aña di celebracion caminda cu nos ta bisa ya nos ke duna bek na como danki y tambe sigui hasi trabou di concientisa mirando e importancia ku tin pa ku e konsientisashon di nos herensia. Anto ya, doshen aña no ta un kos di un par di dia, e ta algu ku ta bisa ku kon nos por reflekshoná bèk ariba e kreashon di Reino Hulandes, dus di Reino kaminda ku nan a kuminsá na diesocho diesinku i p'esei na 2015 Reino a selebrá doshen aña. E aña aki nos por papia ku Reino ta selebrando 210 aña. Pero pa nos komo Oranjestad òf e nòmber Oranjestad, 200 aña tambe ta un aña pa reflekshoná, pa mira bèk ariba proyektonan di konsientisashon ku nos a hasi pa krea un mihó planifikashon urbano, laga mi yam'é asina, pa ku Oranjestad i pa mira Oranjestad ya sigui eksistí komo un kapital, un kapital di e pais Aruba, pero un kapital ku tin su historia bon dokumentá. Bon, den e dianan aki, awe nos ta kinanan souiso tratando di bende algun di e itemsnan ku tin ainda i sigur nos kier zorg pa nos bende nan pasobra esaki sigur nos ta hasié pa rekoudá fondo, unu pa e gastunan ku a wòrdu hasí pa e ku e selebrashon, pero tambe sigur pa nos por sigui wak e futuro mirando ku nos kier sigui duna atenshon na Oranjestad di e forma ku nos a hasiele i den e planifikashonnan ku nos tin tambe. Nos tin polo shirt, nos tin t-shirt, nos tin e caps, nos tin e sombré sin kuriá, nos tin eigenlijk un mok, nos tin bòter di awa, dus nos tin diferente artefakto. Kosnan ku tin di aber ku un rekuerdo. Pasobra kon ku bo wak e ta un rekuerdo, unu pa nos mes komo hendenan di isla, pero kualkier bishitante tambe por bin i tambe hasi su, ya, su kompra. Anto asina e ta kolaborá tambe ku e rekoudamentu di fondo, mirando ku komo fundashon semper nos ta, ya, struggle ku e parti di e fondo i esaki sigur nos tin ku gradisí tambe Frank Tieleman ku a sostené e proyekto aki i awor ku nos tin sufisiente items tambe pa, ya, pa rekoudá fondo kuné. E situashon di kachó i pushi ku tin riba kaya ta keda un tópiko ku ta bin dilanti tur aña. Aruba tin un kantidat grandi di bestianan ku ta keda reprodusí na un sifra alarmante. I gobièrnu di Aruba ta keda krea diferente kampañanan pa disminuí e kantidat di bestia riba nos kayanan. Den un entrevista ku fundador di Luna Foundation Zoe Konijn Berkel ta indiká ku e problema aki ta keda krese tur aña i ku esaki ta kuminsá for di kurá di un doño di maskota. Ademas, a indiká ku Ministerio Públiko mester ta mas fuerte i implementá métodonan pa asina e komunidat kuminsá paga but momento ku no kumpli ku leinan di maskota. Nos hendenan riba e isla mi no sa ta manera nan no ta wòri ku nan bestianan mas. No tur, komprondé mi robes. Pero bo ta haña tantu riba kaya. Wak, e kachónan no a nase riba kaya, nan ta di kurá di hende. E lei t'ei. Kachó den kurá lei e ta. Pero ken, ken ta zòrg ku esei ta susedé? Dus ora nan sali i nan ataká, si ta un kabrito òf un mucha, ta unda e straf ta? Unda e bute? Polis por bai, bo yama polis, nan ta bisa bo nan no ta hasi muchu kon. Ku mi ta komprondé? Pasobra nan parti but, e no tin niun follow up. Hende tòg no ta hañando e but. Dus, ya, no tin konsekuensia. Ken, ken ta stòp e ora ei? Bo tin tantu kampaña andando pa sterilisá bo bestia por nada. Bo no tin ku paga nada. Asta kinan nos tine, nan ta busk'el e pa bo. Bo no tin ku, bo no mester tin outo. Èksküs, ya, mi no tin outo, mi ke hink'é den, den mi outo fini. Èksküs no t'ei mas. Pero tòg bo ta wak hende no ta operando nan maskotanan. Nan ta yama bo ya ora e mama haña puppies. Anos no tin lugá pa mas. Mi tin 140 kachó kiriba. E ta baha, e ta bahando pero slow motion. Nos no por keda tuma puppies. Operá bo maskota promé e kai na estado. Bo sa ku seis luna bo por oper'é. Por nada. Oper'é. Pero ya, nan ta haña puppies, nan ta benta nan den mondi. Nan ta, si nan survive den mondi comiendo kico ta, ya, nan ta cacho, they're wild dogs, dus nan ta bay ataca e cabrito y e carnénan. Eynan e problema ta cuminsa. Pero ya, un shelter nobo doesn't solve the problem. Esey ta, un shelter atrobe pa, bo ta bisando e pueblo kico? Bo mag di deshaci di bo bestia, dus anos ta tumele. Ta mane un serlimar bo ta. E ta un opruim, opruim. Pero e mentalidad di nos hende tin cu cambia. I bon por cambia esei si nan no ta sintiele den nan cartera. Anos ta pensa si bo ta parti but un maltrato, bo ta zorg polis bay parti but. Nan tin ku paga. E ora nan nan no na keda ripití. Ya, bo ta kita e kachó ta bin serka mi. Ya pa mañan nan tin un otro. Dus e ta un un vicioso cerca. Bo bo tin e butmento mester bin. Si no nada no ta bai cambia. E mentalidad no ta cambiando. Bo no ta existi casi dies aña. E bedoeling ta ta cinco. Nos a stretch e pa djes. Ami no ta wak ku nos isla ta kambiando, e ta birando pió, bo ta kore den bo outo bo ta wak tantu, mane bo mes di turista wòrdu mordí, mucha wòrdu mordí, ki dia nos ta bai hasi algu, ki dia gobièrnu lo ya laga nan enforsá e lei, hasi algu. E partimentu i but e ta bai OM, einan nada no ta pasa, einan e ta keda pegá. Niun hende no ta haña e e buta na kas ku nan no ta obligá nan pa paga. Esei mester susedé. P'esei polis no ta reakshoná, paso ta manera un joke. Nan ta bai hasi yen drukte na kas, parti but, and nothing happens. Ta pone nan, it makes them look stupid. Dus p'esei nan no ta reakshoná. City inspectors ménos. Ora bo yama ku tin algo, nan no ta show up. I tin tin basta kacho bravo ei fu. Tin bastante di nan. But nan ta bisa si pone nan drumi. Fundashon ta kontra di esei. Ami ta un ku no ta kontra. Pasobra un kachó brabo no mester ta riba kaya. Un kachó ku ta mata bestia ku por ataká un mucha, bo tin ku pone drumi. Mester. Ántes tabata hasi el. Dikon awor no? Nos ta wardando kiko? Pa ègt nan gara un mucha anto spata i fe otro e ora ei nos ta nos ta yora hasi un marcha and then what? Algo tin ku susedé before it gets worse. Resientemente tuma lugar na Museo Arkeológiko Nashonal Aruba un expo titulá Interlasado, Pasado, Presente, presentá pa Velvet Zoe Ramos. Den un entrevista ku e artista Zoe Ramos ta elaborá riba su solo show, basá riba investigashonnan i tambe diferente obranan en konekshon ku lasonan di antepasado i presente, spesífikamente riba e tema di kuminda. Awenochi mi ta presentando e segundo fase di mi solo show kina na Mana. E ta yama Interlazado Pasado Presente. Dus Mana y Pancho German a invita mi pa mi reflexiona den loke ta nos pasado, papiando di kinan di museo, di e artefactonan, pero tambe pa e ta un reflexion poetico cu a wordo realisa den obranan di klei. Traha na Terrafuse, danki na Terrafuse. Y e obranan aki nan ta reflexion of simbolonan di simia y di frutonan, papiando di di unda nos a bin y kico ta eigenlijk nos origen manera hende, pero tambe papiando no solamente e lasonan di antepasado, sino tambe e lasonan cu nos ta haya awe presente. Spesífikamente e tema ta di kumindanan, dus e simianan ku bo ta bai opservá ta simianan di kuminda òf raisnan di kuminda. Nan ta kumindanan ku si nos antepasadonan a usa òf simianan ku a bin dor di traspaso di lamannan, por ehèmpel kumindanan di e Middle Passage, sklabitut. Y tambe cumindanan di origen cu nos ta cu tin actualmente estudionan puntrando nos mes kico nos hendenan tabata come y con nan tabata ta. E reflexion di pasado ta importante, pero tambe nos tin cu puntra nos mes kico esaki ke ment pa nos, nos origen y nos conexion cu otro. Y esey ta un tema especial den mi obra cu ta empatia. Papiando no solamente den hechonan, sino ta kere cu nos nos mester Reflekshoná den nos konekshon ku tera, nos konekshon ku e mundu aki i si bo pensa esei nos ta konektá ku nos antepasado den no solamente kuminda pero den hopi kos. E proyekto aki no ta solamente enserá e eksibishon kinan na Mana sino e tin ku ber ku mi residensianan ku mi a hasi na Puerto Rico, na Mexico e aña aki. Na unda mi ta studiando loke ta kuminda i arte. I den esei mi práktika artístiko ku klei tambe a bira mas elaborá pa bisa, pasobra mi kier a traha vessels pa por sirbi e kuminda òf kushiná e kuminda kual mi a logra na Puerto Rico. I dus loke mi ta mustrando akinan ta mas poétiko, e ta mas kultural i e ta mas manera un instalashon. Pa papia ku loke tin e artefaktonan ki nan a manda tambe. I ademas di e proyekto skultural mi tambe lo tin proyektonan komunitario na unda mi ta invitá e hendenan, e bishitantenan i komunidatnan pa bin. papia di kiko ke men kuminda pa nos, resetanan, no solamente tradishonal, sino reflekshonando atrobe riba e orígen i nos konekshonnan. I al final di aña nos lo tin eventonan di kuminda, pasobra ademas di traha obranan ku ta keto, nos tambe ta, mi tambe ta trahando un hòfi na unda mi ta kresiendo e simianan aki manera batata dushi, maishi, maishi rabo, etcetera. Lo bai tin den parti dos tin eventonan y tambe tin actividadnan comunitario. Dus mi ta invita hendenan pa bin contacta nos, contacta ami via mi social media of kinan na mana pa nos por comparti loke ta recetanan, con nos por usa nos cumindanan, nos cosa cu ta crece den nos tera pa por traha nos recetanan y corda cuminda ta cultura. Wèl, televidente, tur hende ta eksperensiá strès. E ta un parti normal di bida. Pero ekspertonan ta bisa ku strès ku ta dura largu por empeorá problemanan di salud eksistente òf por krea problemanan di salud nobo. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika nos mas tokante pasonan simpel ku por yuda bo relahá bo kurpa i bo mente. Desde momento ku bo lanta for di soño mainta te ku ora bo drumi bèk anochi, hopi di nos ta keda okupá i bezig ku algu. Pero ekspertonan a komentá ku keda okupá konstantemente por guia na strès i ansiedat. Life can be hectic, but making sure you stay mindful can help keep you cool, calm, collected. Promé tip ta pa simpelmente enfoká den bo halamentu di rosea. Hala rosea profundamente ta un téknika na unda abo ta hala rosea poko a poko atraves di bo nanishi i bo ta saka e aire bèk dor di bo boka, usando e spiernan abdominal. Just doing that for 90 seconds, or even just taking three long deep breaths, can help change the rhythm of your breathing, which then slows your heart rate and lowers your blood pressure. E siguiente strategia no ta fásil, pero si bo pone den práktika ku pashon propio, e por yuda kalma bo mente, kurpa i redusí strès. Take 20 seconds to rub the back of your neck or squeeze your upper arms like a hug. It's a quick way to self-soothe and ease anxiety. After just a few weeks of these short meditations, you might want to add more time to the routine. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Tele Noticia. Y aki rato publico grandi asisti na e competencia di basketball tres por tres na Centro di Bario Deportivo Dakota. Y den internacional, tormenta di santo na Arizona laga basta destruccion atras y cero visibilidad. Tur esakinan y mas na caminda. Keda cu nos. Bo a capta e señalnan pa bo auto nobo? Aruba Bank Mega Day di augustus 22 te 6 di september. Interes atractivo, cumpra awor y paga na mart 2026, cero down payment y termino di pago te cu shete aña. Aplica durante Mega y participa pa gana bo auto te na balor maximo di 100,000 florin. Haci bo cita y bo Mega Deal realidad. No perde Mega Night 6 di september di 5 or pa 9 or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Termino y condicionnan ta aplicabel. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Awoki no tin niun architect mas ku ta pinta kasnan dekorá. Mi no sa pakiko spesífikamente e vleermuis ta poní riba e kas Floriana. Pa nos identidat, nos kultura komo Rubiano mi ta haña e arkitektura aki hopi importante. Mi famia Donata ta relaciona cu e persona cu a yega Aruba na Kuminsamentu di siglo diesnuebe. Nan ta bai na pia ku buriku, nan ta bai Sabaneta, Po Chikito, San Nicolas pa traha e kasnan floriá. Bo por pega bloki, bo por pleister, bo por pega mosaiko, pero e otro konan asin aki ta difisil. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e competencia di basketball tres por tres cu ta birando hopi famoso rond mundo y aki na Aruba nos no ta keda atras. Presidente di Aruba Basketball Bond, Janief James Russell, ta indica cu un publico grandi a presencia e competencia aki na Centro di Bario Deporte Dakota. E weekend aki nos ta tin nos toernooi di 3x3 kinana na Centro Deportivo Dakota. Nos a cuminsa e weekend aki cu 3x3 The Beginning. Nos a duna el e nomber The Beginning pasobra esaki ta bay ta e prome di hopi cu nos ta bay tin. Nos a haya casi cuarenta team den cuatro division cu a schrijf in. Awe nochi awor nos ta bezig cu e final den U bintitres. Nos a caba haya e campeonnan division mucho muhernan, U diescinco y U diesshete. Dus ambiente ta ta tremendo e weekend aki. Nos a haya hopi hende a bin bin apoya nos tambe. Nos ta ta tin e honor grandi pa tin Minister di Deporte Juffrouw Gerlien Croes tambe cu a bin ayera pa bin experiencia e weganan tambe. Nos tin pensa di pone mas 3x3 nan. Mi ta kere den futuro nos lo laga sa mas nos nos plannan pa 3x3, pero e lo bira algo grandi siguramente kinan na Aruba tambe, definitivamente. Mi kier a gradici nos nos sponsornan cu mi ta inmensamente gradicido na nan, Coca-Cola cu nan producto di Powerade, Kiwanis Club of San Nicolas, mi tin Aru Vision Center tambe cu a sponsor nos, Albo cu tambe definitivamente cu a yuda nos e temporada aki. Nos ta spera cu nan lo sigui aporta cu nos como sponsornan, pero tambe nos ta spera cu lo tin mas compania cu lo aporta cu nos tambe, siguramente. Y den nos segmento internacional, tiroteo na scol catolico na Minnesota ta laga dos persona morto y varios herida. Segun autoridad, e dos persona cu a fayece ta un mucha di 8 aña y uno di 10 aña. E parti di Phoenix ta recuperando despues cu a wordo azota pa un tormenta di santo cu a causa basta destruccion y cero visibilidad. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A sight straight out of a movie. A towering cloud of dust swallowing up parts of Phoenix. Can't see anything. Drivers stopped as their cars were surrounded. State and weather agencies warning drivers to proceed with caution as the storm made visibility dangerously low. We can we can see a little bit in front of us. I think there's a car behind us. For about an hour, planes at Phoenix Sky Harbor International Airport couldn't take off or land due to a ground stop. Severe thunderstorms followed, leaving behind downed trees, wind damage, and widespread power outages. Hearing the trees crack and stuff, this one felt like it was fast but devastating at the same time. The intense dust storm known as a haboob swept through Arizona Monday night. Look at this thing. I just got the warning like 10 minutes ago. These types of storms are nothing new in Arizona's monsoon season, but this one packed an extra punch when the thunderstorm collapsed, blasting winds outward, scooping up desert soil and building it into a rolling wall of dust, which can climb thousands of feet high and stretch for miles. Monday's haboob followed a weekend dust storm in Nevada that blew through the annual Burning Man Arts Gathering, causing vendors to scramble to secure their tents. Al menos dos niños de 8 y 10 años murieron este miércoles en un tiroteo ocurrido en la iglesia de una escuela católica privada en Minneapolis, Minnesota, en el norte de Estados Unidos. Otros menores resultaron heridos y algunos se encuentran en condición crítica luego de que el atacante, vestido de negro, disparara por las ventanas desde el exterior del santuario mientras los estudiantes asistían a misa en su primer día de clases. Las autoridades informaron que el atacante de 20 años se quitó la vida. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia Awenochi. Sigui den sintonia di Telaruba y nos kier recorda bo pa bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programa un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.